Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Bugün Qırım işğaliniñ 608-nci künü efirde Zaman, studiyada Şevket Namatullayev çalışmaqta. Tair Smedlâyev ve Edem Osmanovnıñ mahkeme işini kene de diger künge keçirdiler. Bugün Ermeni Bazarnıñ mahkemesi üç mayıs işini baqmaq kerek edi. O vaqıt qırımtatarlar halq lideri Mustafa Cemilevni qarşılamağa çıqqan ediler. Mahkeme toplaşuvını cuma künü keçirmege qarar aldılar. Bugün toplaşuvğa şaat kelmegen. И так как он оказывается там, ну, личность, которая вообще, скажем так, не может покинуть свое рабочее место, судебное заседание приняло решение провести опрос свидетеля в режиме видеоконференции. Qırım blokadası devam ete. Bugün aktsiyanıñ 38-nci künü. Anda aktivistler nevbetçilik eteler. Blokpostlarda nasıl vaziyet olğanını bizim mühbirlerimiz bile. Доброго дня. Доброго. Громадська блокада Криму. Відкрийте, будь ласка, багажник. Будь ласка. Відкрийте задні двері, будь ласка, багажник трошки зачинити. Щасливої дороги. Дякую. Kalançak keçitüv noqtasından eñ çoq maşna keçe. Mında Pravıy sektor ve Batalyon Herson aktivistleri nevbetçilik yapa. Olarnıñ yanında militsiya hadimleri de buluna. Bir künde mından yüzden ziyade maşna keçe. Blokpostta yarımadağa ne qadar aşayt mahsulat keçirmege mümkün olğanı aqqında malümat bergen mahsus tahtanı da yerleştirdiler. Нет, мы на человека пропускаем 50 килограмм на человека. В принципе, это все согласовано со штабом. Есть инструкция, которая, ну, каждый проезжающий может с ней ознакомиться. Blokpostnıñ komandantı aytqanına köre, eger insanlarda qarardan ziyade mahsulatlar olsa, olar bu meseleni çezmege ve çare tapmağa tırışalar. Оставляют какую-то часть груза, скажем так, на хранение. Потом по возвращению по расписке, она выписывается в двух экземплярах, они обратно получают свои вещи и не возникает вообще никаких проблем. Это больше относится именно к тем людям, которые за короткий срок едут туда и обратно. Bu insanlar Qırımdan degirmen detallerini satın almaq içün keleler. Birden sorap bileler, böyle yüknen olarnı artqa keçireceklermi? 50 кілограм це на продукцію. І 50 кілограм на автомобіль в бік Криму. Да, Це да. саме продукція. Якщо це технічні засоби, тобто якісь інструменти або деталі, то це вже питання буде вирішуватись безпосередньо на місці нашим керівництвом. Bundan ğayrı, olar yarımadada mahsulatlar vaziyeti aqqında ikâye eteler. Я вчера зашел в магазин, яиц нет. Есть только в Меганоме по центру стоят лотки, 20 штук. Взял себе десяток, но уже в упаковке приобрести пока не получилось у меня. Кто понимает, что происходит, тот понимает. Кто не понимает, тот недоволен. Как всегда, виновата Америка. Bu ise Çaplınka blokpostı. Kalançak keçitüv noqtasına baqqanda, mında maşnalarnıñ sayısı azca. Esasen Qırımdan keleler. Yarımadağa qaideler boyunca 50 kilo aşayt mahsulatlarını keçirmege mümkün olğanı aqqında bileler. Не, не берем колбаски. И сальца нет? Бывает иногда сальца. Как без сальца? Мы же привыкли с салом. Ну, пропускают? Ну, на российской не пропускают. Вообще не пропускают? Сюда в карман и поехал. Килограммчика два и поехал. Al-azırda Çaplınkada çadırlar qoyula. Atta bile aqiqiy hamam qurdılar. Susel lağabı ile aktivist adiy yaşayışta qurucı. Öz bilgilerini usta blokadada da işletti. Ну и вышла банька. Установили буржуйку, обложили кирпичом, утеплили с поддона. Все это сделано с поддонов обыкновенных. Они разбивались у нас. То есть обили снутри баннерами пленкой, минватой обложили, пленкой понаружи. Все глинкой по-старинному сделали, кирпич обложили красной глиной. Положили немножко камней, чтобы они грелись, отдавали тепло и держали дольше. Обмыться ребята довольные все были. Çonğarda tınç. Başqa blokpostlarğa baqqanda mında eñ az maşna yüre. Lilâ Zinedin, Natalka Kalinka, Asan Eminov, Zaman, ATR. Çonğarda sanki memnün olmağan qırımtatarlarınıñ aktsiyasını keçirmek içün azırlıq köreler. Blokada ştabından kelgen malümatqa köre, yarın saba saat onda Çonğar sıñır keçitinde blokadağa qarşı aktsiya keçirmege planlaştıralar. Ştab bildirgenine köre, bu aktsiyanı Qırımda teşkil Qırımda teşkil eteler. Olğan malümatqa köre, Geniçesk rayonınıñ taksist ve iş adamlarını aktsiyağa çıqarmağa isteyler. Resmiy olğan malümatqa köre, narazılıqnen Geniçesk rayonınıñ sabıq reisi, şimdi ise yarımadada Qırım birligi areketini teşkil etken Seytumer Nimetullayev oğraşadır. Nimetullayev işğal olunğan Qırımda yaşasa bile, Geniçesk rayonda onıñ biznesi çalışa ve onıñ adamları taksistlerniñ üstünden nazaretçilik yapalar. Bugün Meclis reisi saylanğanına eki yıl tola. 2013 senesi ilk sefer saylavlarda raqabetlik oldı. Eki namzetni kösterdiler, Refat Çubarov ve Remzi İlyasov. O vaqıt reislik etken Mustafa Cemilevniñ namzetini de teklif ettiler, lâkin o saylavlarda iştirak etmege red etti. Refat Çubarov içün o vaqıt 124 delegat öz reyini berdi, Remzi İlyasov içün 114. Çubarovğa 12 insan ziyade destek köstergeni içün o Meclis reisi olaraq saylanğan edi. Bu künleri Meclisni yasaq etip, ekstremistik teşkilât olaraq tanımağa teklif etken vaqıtta Meclis azaları olğan, şimdi ise işğalciler akimiyetinde olğanlar iç bir izaat bermeyler. Lâkin reis saylanmazdan evel yazılğan izaatlarnı diñlemege teklif etemiz. Siziñ aqqıñız bar samootvod yapmağa, lâkin ilâcı bolsa, qalıñ. Mustafa ağamız, men sizni siznen beraber bile dep mülk aytmağa 89-ncı yıldan Mustafa ağanıñ talebeni, talebesi dep maña bazı insanlar aytalar ve men onen çoq ğururlanam. Çoq sağ oluñız. Siyasiy tertipni men sizden aldım ve qısmet olsa, Alla qısmet etse, meni saylasalar Meclis reisi, men siznen daima aqıl tanışırım ve ve siznen sözden çıqmam. Men mıtlaqta, elbette, Qurultay qarar alsa, aslı menim vazifem olsa, Alla qısmet etse, men Meclis reisi olacam. Qurultay alğan qararlarnı men tırışacam Milliy Meclisnen beraber işte amelge keçirmege. Mustafa ağamız qalsa edi yahşı olur edi. Lâkin işte böyle bir qayat Mustafa ağa özüniñ qararını aldı. Mustafamızğa bir rica. Eger de, elbette, men saylansam, Mustafa ağa diş işlerini ve forum, halqara forumnı mıtlaq ta işlerinen daa da teren çalışmağa yardım etiñiz, Mustafa ağa. Maña yardım etiñiz, milletke yardım etiñiz, Qurultayımızğa yardım etiñiz. Böyle bir ricam bar. Cemaat erbabı, jurnalist, prodüser, zenaat boyunca diplomat Emine Cepparnı Ukraina informatsion siyaset naziri, Qırım işleri boyunca mesleatçı olaraq tayinledi. Nazir Yuriy Stets bildirgenine köre, Ceppar ilk evelâ ukrain matbuat vastalarını Qırım informatsion meydanına tarqatmaq kerek olacaqtır. Отже, Еміне, радий, що нарешті з нами. Єдине, що я можу ще додати, крім всіх компліментів, що Еміне є, крім того всього, мамою двомісячної дитини. Але, як вона мене запевнила, це не завадить їй на фултаймі працювати в міністерстві і, що ключове, не працювати, а виконувати свою місію патріота в тому, щоб анексований Крим повернувся до України. Согласно крымско-татарской традиции, я не могла обойтись без благословения своих родителей, потому что эта позиция, она делает невозможным мой въезд в Крым, к сожалению. Поэтому, естественно, решение по принятию этой позиции было непростым. Также мы думаем делать ряд видеопроектов, которых мы уже частично делали. Конечно же, главным будет и мультимедийная платформа «Ино-Ино Мы планируем создать крымско-татарскую редакцию в рамках этой мультимедийной платформы. Altın balıq Qırım bazarlarında taze Keriç hamsisi peyda oldı. Lâkin onıñ fiyatı 200 ruble etrafında. Qara ve Azaq deñizleri arasında yaşağan Qırım sakinleri ne sebepten bu balıq içün böyle miqdarda para tölemege mecburlar? Bunı jurnalistlerimiz ögrendi. Balıq satıcıları bu mesele etrafında iç bir yañılıqnı körmeyler. Keçken sene buzlatılğan çeşiti degil de, birinci taze hamsiniñ kilosı içün 200 ruble soray ediler. Ananege köre, bir qaç aftadan soñ fiyatlar ucuzlaşması beklenile. Suvuqlar kelgeninen hamsini büyük kölemde tutmağa başlaylar. 2014 senesi bir afta devamında onıñ fiyatı 200 rubleden 80 rublege qadar tüşken edi. A podorojalo znaете почему? Потому что это свежее. Ну, в смысле не, не мороженое, а свежий продукт солится сразу. Bazar beştahtalarında Qırım balıqlarınıñ çeşitlerinden bıçok, onıñ kilo fiyatı 100 ruble, bunen beraber 270 ruble etrafında kefal ve pelengas da bar. Diger balıq ise ketirilgen. Şunı qayd etmek kerek, ketirilgen balıq ekseri allarda yerli maldan ucuzca ola. Argentinadan ketirilgen hek içün 230 ruble bermeli. İslandiyalı skumbriya 400 ruble. Satıcılarnıñ aytqanına köre, bu balıqlar mahsus suv anbarlarında mahsus yem ile baqıla. Qırım balığı ise deñizde tutula, onıñ içün fiyatı palı ola. Atta yol masraflarını esaplasañ, ep bir ecnebiy balıq yerli balıqtan ucuzca kele. Bazı Qırım sakinleri fiyatlarnen razı degiller. Из-за продуктовых санкций стали возить рыбы меньше, товара стало меньше и цена стала расти. Я считаю, что это не наша российская рыба. Я так думаю. Что это привозная. А привозная рыба, она стоит намного дороже. А. Если бы была наша рыба, какие у нас моря, океаны, Ребята, мы же раньше рыбу, это копейки стоила рыба. Дорадо великолепная, и сибас, и мурманская треска, и хек. А сейчас много пошло еще и крымской рыбы, судачок, пеленгас. Так что с рыбой у нас сейчас все нормально. Нормально. Да, раньше было хуже. Цены и так высокие. Надо бы подешевле. В этом отношении, конечно, безобразие. Mütehassıslarnıñ tahminlerine köre, buña baqmadan, bu sene balıqqa olğan fiyatlar çoq sezirli olmaycaq. Keriç boğazındaki ava şaraitleri balıqçılarnı quvandırması beklenile. Olar barabulâ ve hamsini tutmağa azırlanalar. Keçken sene Keriç bazarında barabulâ kilosı içün 700 ruble teklif ete ediler. Qırım mektebiniñ müdiri Rusiyeniñ tasil saasında çalışmağa yaratılğan şaraitlerge şikâyet ete, lâkin qabaatlı olaraq çetel agentlerini köre. Böyle videonı internette Yedi Quyu rayonınıñ Zavetnoye köy mektebiniñ müdiri Yevgeniy Nikitin yerleştirdi. Müdir mektepte litsenziya aluvında olğan problemalarğa şikâyet ete. Bunen beraber o bildire ki, Rusiye qanunlarına köre, yañı vesiqalarnı mektep müdiri öz parasına yapmaq mecburdır. Проблема в том, что со вступлением в Российскую Федерацию, как счастливы бы мы не были, а мы действительно счастливы и в тот момент, и ныне, у меня лично, да и у многих, с кем я общаюсь по служебным, по служебной лестнице, возникает подозрительное мнение о том, что наши руководители являются агентами иностранной разведки, как бы это ни смешно звучало. Все делается у нас в районе, ну, для того, чтобы люди стали злыми и сделали соответствующие выводы. А люди, как, из вас, как известно, скоры на расправу и виноватых находят быстро. Вот, мол, Россия виновата, вот, мол, там Путин виноват. А ведь Россия ни в чем не виновата. Россия наш, наша Родина, наша мать. А вот те, кто сидит вот здесь, судя по всему, этого не понимают. Qırımğa Sırbistan siyasetçileri kelgenine Ukraina tarafı itiraz bildirdi. Olar yarımadada bir qaç kün olacaqlar. Sırbistandaki Ukraina temsilciligi memleketniñ Demokratik fırqası ve Dveri areketine öz mektübini yollağan. Kelgen erkânda sekiz Demokratik fırqa azası. Fırqa prezidenti Sandra Raşkoviç-İviç Aqmescitte ötkerilgen matbuat konferentsiyasında bildirdi ki, olar Qırım misalinde Sırbistan Avropa Şurasına kirmemesi içün referendum keçirip, Kosovanı cumhuriyetke qaytarmağa tırışalar, bu meselede Rusiyeniñ destegini almağa isteyler. Еще год назад мы сказали, что Косово это Сербия, а Крым это Россия. И Крым Россия. Сербы крестились на Косово, русские крестились в Крыму, а там, где э, люди крестились, это их отчизна, и ее невозможно отнять. И поэтому очень важно, чтобы Россия поддержала э, наше предложение по поводу проведения референдума, а Крым является наилучшим местом начать э, вот эту кампанию референдума. Надо сначала сказать, что речь идет о внепарламентарной партии, партии, которая, хотя имела все доступы к медиам, федеральным каналам, не успела перейти цензус и вообще сейчас находится вне парламента. Председатель этой партии после этого, он просто вышел оттуда. И теперь эта партия тоже была здесь, в Москве, как специальный гость Единой России, очень интересно. А, ну, как бы они больше Крым, чтобы тут... Но они единственные, которые признают, что Крым часть России. Официальная позиция Сербии, что Крым не является частью России, а Украины, но все равно Сербия не выводит санкции России по этому поводу, поскольку Сербии сейчас придется сидеть на двух стульях между Москвой и Брюсселем. А вот эта партия, на самом деле, она просто такая маленькая, но со временем она, как, как сказать, она более стала русской, чем сербской. Cenübiy Asiyada yüz bergen zelzele qurbanlarınıñ sayısı 300 insannı keçti. Olğan malümatqa köre, Pakistanda 237 insan elâk oldı, 1,5 biñden ziyade insan yaralandı. Afganistanda ise 74 insan elâk oldı, 200-den ziyade yaralandı. Rihter şkalası boyunca 8 balğa yaqın yer titremesini qayd ettiler. Zelzele bir daqqa devam etti. Qurtarıcı işleri devam ete. Yer titrenüvi olğan vaqıtta Afganistannıñ Ariana telekanalı canlı yayında edi. همی اکنون زلزله شدید شهر کابل را میلرزاند و هنوز خسارات این زلزله مشخص نیست. Azov deñizinde yanardağ fışqıruvı yüz berdi. Vaqianı insanlar cep telefonına çıqardı. Fışqıruvnıñ yüksekligi bir qaç metr oldı, soñra ise deñizde çamur adası peyda oldı. Mütehassıslar bildirgenine köre, bu yanardağ havflı degildir. Belli ki, Azov deñizinde er sene böyle vaqia bir qaç kere olıp keçe. Он по чуть-чуть вылазит. Aqmescitte hayriye kontsertini keçirdiler. Toplağan paralarnı dört yaşlı Emine Çıraqnıñ tedaviylenmesine berecekler. Ekimler qızçıqqa doğma yürek qusurı, yani porok serdtsa diagnozını belgilediler. Tafsilâtlıca bizim levhamızda. Asan Hayredinov Vatanım yırınen ve Qana baq adlı türkü ile yırcılar MCL ve Seyran 762. Bu ve diger qırımtatar sanasınıñ yırcıları hayriye kontsertte iştirak ettiler. Tedbirni ise qırımtatar göñüllileri teşkil etti. Организован для больных детей и вообще для нуждающихся наших братьев и сестер нашего народа. К сожалению, таких у нас немало, это, этого нельзя избежать. Вот, и по мере наших сил мы пытаемся им помочь. Teşkilâtçılarnıñ bildirgenine köre, kontsert devamında toplanğan para dört yaşlı Emine Çaraqnıñ tedaviylenüvine teslim etilecek. Ekimler balağa yürek qusurı, DTSP, epilepsiya ve büyrek hastalığı diagnozını qoydılar. Сегодняшний, ну, данный концерт не одному определенному ребенку, там нескольким людям. То есть это одному ребенку и одному взрослому человеку. Взрослого человека я, к сожалению, не могу назвать имени, потому что он попросил не разглашать этого. А ребенок имени Чарах, ей 4 годика, у нее сбор в сумме 250 тысяч рублей. Musafirlerniñ bildirgenine köre, böyle kibi tedbirler meraqlı olmaqnen beraber pek faydalıdır. С целью поддержания данной семьи мы очень сочувствуем ребенку и его родителям. Я надеюсь, что у него будет все хорошо. Я пришла на этот благотворительный концерт, чтобы помочь ребеночку и его семье в борьбе с этим заболеванием. Мне очень понравилось, я хочу чаще бывать на таких концертах, чтобы помогать людям и чтобы смотреть как бы, на мой народ, как выступает. Volontörlarnıñ malümatına köre, tedbirde 100 biñge yaqın para toplandı. Arsen İbraimov, Elmaz İbraimova, Edem Asanov, Zaman ATR. Bu sene küz çeçegi, yani hrizantema balında 30 biñden ziyade çeçek taqdim ettiler. Nikita bağçasında hadimleri bu sene 60 yañı çeçek çeşitini çıqardılar. Qırımda ötkerilgen 62-nci küz çeçegi balından bizim mühbirlerimiz qayttı. 200-den ziyade çeşit hrizantem çeçekleri, olarnıñ ekseriyeti şahsiy selektsiyağa aittir. Nikita botanik bağçasında 62-nci kere Qırımnıñ çeşit köşelerinden yüzlernen musafirler teşrif buyurdı. Мы сегодня проводим бал хризантем, и этот бал проходится в 62 раз. То есть 54 года мы проводим такие мероприятия, и это уже стало хорошей традицией. Serginiñ eñ farqlı hususiyetlerinden biri bu hrizantema çeçeklerinden bezetilgen Qırım haritasıdır. Bu sene çoqtan-çoq bu yerge ait özel çeçekler sergisi numayış etile. Çeçeklerniñ ilmiy laboratoriyasınıñ hadimi Natalya Smıkovanıñ bildirgenine köre, bu yıl ötkerilgen küz dülberlikleri kerçekten de insanlarğa quvanç bağışlay. Eñ esası, kelgenler hrizantema dünyasınıñ içinde bulunalar. Наша выставка, как правило, ну, вот является заключительным таким аккордом в цветении многих культур в Никитском ботаническом, в Никитском ботаническом саду и является ярким воспоминанием, яркой вспышкой такой перед зимними, осенними, такими немножко пасмурными месяцами. Adet üzre çeçeklerden qıraliçeni seçtiler. İştirakçiler bedava şekilde öz isteklerini çeşit köşelerge yollay bildiler. Hrizantema Kitay ve Yaponiyadan kelgendir. Onıñ içün musafirlerni qarşılağan qızlar da bu memleketke ait urba ve kiyimlerinen qarşıladılar. Nikita botanik bağçasınıñ yolbaşçılığı musafir ve kelgen ziyaretçilerniñ sayısı ziyadesinen artacağına eminler. Мы хотим, чтобы Никитский сад был не только научным, но и культурным центром. Мы проводим здесь такие вот балы, выставки. Мы проводим, открываем художественную галерею, здесь проводим концерты «Сад сердца», которые у нас проходят, чтобы люди приезжали сюда, отдыхали и видели эту красоту. Потому что мы уверены, что если красота и не спасет мир, то точно сделает его лучше. Musafirler ise özleriniñ teessurat ve minnetdarlıqlarını paylaştılar. Я в восторге и от Ялты, и от Никитского ботанического сада, и от бала хризантем. Прекрасная организация, прекрасно все представлено, и прекрасные хризантемы, конечно же. Впечатления массы и только положительные. Вот когда услышала, что будет бал хризантем, я с Симферополя приехала посмотреть и поделиться впечатлениями просто со всеми. Сестру привезла с собой. Мне понравились цветы плюшевые мишки. Они очень красивые и нежные. На такое мероприятие я приезжая, и мне, если честно, в восторге от вот этого всего. Самое положительное впечатление, я удивилась, что столько много народу с разных стран. И несмотря на дождик, все это так вот ярко, и все радуются, и впечатление у всех море. Все счастливы, потому что прикоснулись к такой красоте, к такой вот яркости. Mühteşem gülzarnı noyabrniñ soñuna qadar ziyaret etmek mümkündir. Susana Vaitova, Zaman, ATR. Bu noqtada yayınımıznı yekünleymiz. Sizlerge eyi aqşamlar tileymiz. Daima ATR ile oluñız.